Oke guys, ini air terjunnya guys. Air terjun Sepiso-Piso guys. Kami setelah sampai ke tujuan guys. Ini pemandangannya guys. Ini guys. Pemandangannya guys sangat indah guys. Iya guys. Pemandangan sangat indah. Airnya kencang sangat guys. Pemandangannya guys. Guys, pemandangannya guys. Nah ini guys, air terjunnya guys. Kedinginan banget guys. Dingin guys. Ya guys, ini guys. Sampai jumpa lagi guys di lain waktu guys. Oke guys, selamat sore guys. Selamat jumpa air terjun Sepiso-Piso. Selamat jumpa, dadah guys.